Il y a une forme de pouvoir que peu de gens comprennent vraiment. Un pouvoir qui ne fait pas de bruit. Un pouvoir qui ne s'explique pas. Un pouvoir qui ne demande pas la permission. Un pouvoir qui fait taire les autres, sans dire un mot. Tu peux parler, argumenter, te justifier, te défendre, et malgré tout rester faible. Ou tu peux devenir intouchable, invisible aux attaques, imprévisible dans tes réactions, incontrôlable dans l'esprit des autres. Aujourd'hui, tu vas comprendre les 7 lois psychologiques qui transforment un homme ordinaire en présence dominante, pas en parlant, pas en criant, mais en maîtrisant ce que la majorité des gens ne contrôlent jamais, leur perception. Loi 1, ne réagis jamais immédiatement. La plupart des gens sont esclaves de leurs émotions. Ils réagissent dès qu'on les provoque. Ils parlent dès qu'on les attaque. Ils explosent dès qu'on les touche. Et c'est précisément pour ça qu'ils sont manipulables. Quand quelqu'un déclenche une émotion en toi, colère, frustration, besoin de te justifier, il a déjà pris une partie de ton pouvoir. Parce que maintenant, il te contrôle. La réaction est une faiblesse. Elle montre que quelqu'un peut appuyer sur un bouton et obtenir une réponse. Un homme puissant n'a pas de bouton. Quand on l'attaque, il observe. Quand on le provoque, il ralentit. Quand on le teste, il devient silencieux. Et ce silence crée un malaise, parce que les gens s'attendent à une réaction. Ils veulent une validation. Ils veulent voir qu'ils ont un impact sur toi. Mais quand il n'y a rien, pas de réponse, pas d'émotion visible, ils commencent à douter. Est-ce qu'il s'en fiche? Est-ce qu'il est au-dessus de ça? Est-ce que j'ai fait une erreur? Et soudain, le pouvoir change de camp. Ne pas réagir, ce n'est pas être faible. C'est refuser de jouer dans un jeu contrôlé par quelqu'un d'autre. La prochaine fois que quelqu'un essaie de te provoquer, ne réponds pas immédiatement. Respire. Regarde-le. Laisse le silence s'installer et observe comment il devient inconfortable. Loi 2. Parle peu mais parle lourd. Les gens parlent trop. Ils expliquent, ils justifient, ils cherchent à être compris. Mais plus tu parles, plus tu te dévoiles. Et plus tu te dévoiles, plus tu deviens prévisible. Et la prévisibilité tue le pouvoir. Un homme intouchable n'utilise pas beaucoup de mots. Mais quand il parle, ses mots frappent. Pourquoi? Parce que le silence amplifie tout. Quand tu es silencieux la plupart du temps, chaque phrase devient importante, chaque mot devient analysé, chaque pause devient intentionnelle. Et les gens commencent à projeter de la profondeur, même là où il n'y a que du contrôle. Le mystère crée l'autorité. Si tu expliques tout, tu deviens banal. Si tu dis juste assez, tu deviens intrigant. Et l'intrigue attire. Quand quelqu'un te pose une question, ne donne pas tout. Donne une réponse courte, précise. Puis, arrête. Laisse un espace. Ce vide va forcer l'autre à réfléchir, à combler, à s'adapter à toi. Et sans t'en rendre compte, c'est lui qui va essayer de te comprendre, et non l'inverse. Loi 3, ne montre jamais ton besoin. Le besoin est invisible, mais tout le monde le ressent. Besoin d'attention, besoin de validation, besoin d'approbation. Et dès que quelqu'un sent ça en toi, tu perds immédiatement de la valeur à ses yeux. Parce que le besoin crée un déséquilibre. Celui qui a besoin dépend. Celui qui ne dépend pas domine. Les gens ne respectent pas ce qui est acquis. Ils respectent ce qui peut disparaître. Un homme intouchable ne court pas après. Il ne cherche pas à convaincre. Il ne cherche pas à plaire à tout le monde. Il existe et c'est suffisant. Quand tu agis comme si tu avais besoin de quelqu'un, tu lui donnes du pouvoir.
Mais quand tu montres que tu peux partir, tu deviens dangereux, parce que maintenant, c'est l'autre qui a quelque chose à perdre. Arrête de vouloir être validé. Arrête de chercher des réponses chez les autres. Construis une présence où ton silence dit « Je n'ai rien à prouver » et tu verras, les gens commenceront à te prouver leur valeur à toi. Loi 4. Crée de l'incertitude. Le cerveau humain déteste l'incertitude. Il veut comprendre, il veut prédire, il veut contrôler. Mais quand il ne peut pas, il devient obsédé. Un homme prévisible est facilement manipulé. Un homme imprévisible devient impossible à contrôler. Si les gens savent exactement comment tu vas réagir, ils savent comment te gérer. Mais si tu changes, si parfois tu réponds, parfois non, si parfois tu es distant, parfois présent, tu crées une tension mentale. Et cette tension les attire encore plus. Parce qu'ils veulent comprendre, ils veulent craquer le code, mais ils ne peuvent pas. Et cette incapacité les place en position inférieure. Attention, l'incertitude ne veut pas dire chaos. C'est un contrôle subtil. Tu choisis quand être présent, tu choisis quand disparaître. Tu choisis quand répondre et quand ignorer. Et ce choix te donne le pouvoir parce que maintenant, les autres s'ajustent à toi. Loi 5. Utilise le regard comme une arme. Les mots mentent. Le regard révèle tout. La plupart des gens évitent le contact visuel. Ils regardent ailleurs. Ils clignent trop. Ils fuient inconsciemment. Et ce comportement trahit une insécurité. Un homme intouchable ne fuit pas. Il regarde, calmement, sans agressivité, mais sans soumission. Un regard stable crée une pression invisible. Il dit « Je suis là. Je ne suis pas impressionné. Je vois plus que tu ne crois. » Et cette présence déstabilise, parce que peu de gens sont capables de soutenir ça. Mais attention, le regard n'est pas un défi, ce n'est pas un combat, c'est une affirmation silencieuse. Tu n'as pas besoin de fixer longtemps, juste assez pour montrer que tu es en contrôle. Puis, tu détournes, comme si rien n'avait d'importance. Et ce détachement renforce ton aura. Parce que tu ne cherches pas à dominer, tu es déjà au-dessus. Loi 6. Ne te justifie jamais. La justification est une confession de faiblesse. Quand tu te justifies, tu demandes inconsciemment la permission d'exister comme tu es. Tu expliques, tu défends, tu cherches à être compris. Mais en faisant ça, tu te places en dessous. Un homme intouchable ne se justifie pas. Il décide, il agit et il assume. Si quelqu'un ne comprend pas, ce n'est pas son problème. Parce que le pouvoir ne demande pas validation. Plus tu expliques, plus les gens trouvent des failles. Plus tu restes, bref, plus ils projettent de la force. Si tu fais un choix, reste dessus, même dans le silence, même dans l'incompréhension, parce que la cohérence crée le respect. Et le respect crée la distance. Et la distance crée le pouvoir. Loi 7. Sois prêt à partir à tout moment. La plus grande force, c'est la liberté. Pas l'argent, pas le statut, pas l'influence. La liberté de partir. Un homme qui ne peut pas partir est déjà prisonnier. Peu importe la situation, relation, travail, cercle social. Si tu restes uniquement par peur de perdre, tu as déjà perdu, parce que tu es dépendant. Et la dépendance détruit l'autorité. Un homme intouchable ne reste pas là où il n'est pas respecté. Il ne négocie pas sa valeur. Il ne mendie pas de l'attention. Il observe, il évalue, et si nécessaire, il disparaît. Sans drame, sans bruit, sans explication. Et ce départ crée un choc, parce que les gens ne s'y attendent pas. Ils pensaient que tu resterais. Ils pensaient que tu avais besoin d'eux. Mais maintenant,
Ils réalisent qu'ils se sont trompés. Et c'est là qu'ils comprennent ta vraie valeur. Mais toi, tu es déjà ailleurs, plus calme, plus fort, plus intouchable. Et pourtant, ce que tu viens d'entendre n'est que la surface, parce qu'il existe un niveau encore plus profond, où ces lois ne sont plus des techniques, mais deviennent ton identité. À ce niveau, tu ne joues plus un rôle. Tu n'essaies plus d'être calme. Tu n'essaies plus de contrôler tes réactions. Tu n'essaies plus d'impressionner. Tu deviens naturellement inaccessible. Pas parce que tu fuis les autres, mais parce que rien en toi ne cherche à être saisi. Et c'est là que commence la vraie transformation, parce que la majorité des gens peuvent imiter le silence. Ils peuvent ralentir leurs réponses. Ils peuvent même jouer l'indifférence. Mais à l'intérieur, ils brûlent. Ils veulent répondre. Ils veulent prouver. Ils veulent être reconnus. Et cette tension interne finit toujours par fuir. Un regard trop insistant, un mot de trop, une réaction tardive, mais réelle. Et tout s'effondre. Un homme intouchable ne lutte pas contre lui-même. Il est aligné. Ce qu'il montre est ce qu'il est. Et ce niveau demande une discipline mentale que peu sont prêts à accepter. Parce que cela implique de tuer quelque chose en toi. Ton besoin d'avoir raison. Ton besoin d'être aimé. Ton besoin d'être compris. Pas complètement, mais suffisamment pour que ces besoins ne dirigent plus tes actions. Et à partir de là, tout change. Les gens sentent que tu n'es pas comme eux. Ils ne peuvent pas l'expliquer, mais ils le ressentent. Et ce ressenti crée une distance qui attire, une distance qui impose, une distance qui protège. Mais attention, devenir intouchable ne veut pas dire devenir froid. Ce n'est pas une armure émotionnelle permanente. Ce n'est pas une fermeture au monde. C'est une maîtrise. Tu choisis quand t'ouvrir. Tu choisis à qui donner de l'énergie. Tu choisis quand être vulnérable et quand être impénétrable. Et ce choix est la clé. Parce que la vulnérabilité contrôlée est plus puissante que la fermeture totale. Quand quelqu'un qui ne se dévoile jamais montre une part de lui, cela a un poids énorme, parce que c'est rare, parce que c'est choisi, parce que ce n'est pas un besoin, mais une décision. Et les décisions créent le respect. Maintenant, il faut comprendre quelque chose de crucial. Le monde teste constamment ta solidité. Toujours. À travers des critiques, à travers des provocations, à travers des silences, à travers des rejets. Ce ne sont pas des attaques, ce sont des tests inconscients. Les gens veulent savoir jusqu'où je peux aller avec lui. Est-ce qu'il va plier? Est-ce qu'il va réagir? Et à chaque réaction émotionnelle, tu donnes une réponse qui définit ta position. Si tu te justifies, tu montres que tu peux être remis en question. Si tu exploses, tu montres que tu peux être contrôlé. Si tu supplies, tu montres que tu peux être ignoré. Mais si tu restes stable, calme, aligné, tu deviens une anomalie. Et les anomalies imposent le respect, parce qu'elles ne suivent pas les règles invisibles que tout le monde suit sans réfléchir. Mais pour atteindre ce niveau, tu dois comprendre une vérité inconfortable. Personne ne viendra te sauver. Personne ne viendra te donner ce pouvoir. Personne ne va te dire « Maintenant, tu es prêt ». Ce pouvoir se construit dans des moments invisibles. Quand tu veux répondre, mais que tu te retiens. Quand tu veux expliquer, mais que tu te tais. Quand tu veux courir après, mais que tu restes immobile. Ces micro-décisions forgent ton identité. Et avec le temps, elles deviennent automatiques. Mais au début,
elles sont difficiles, très difficiles, parce que tu vas ressentir un vide, un silence inconfortable, une impression de perdre, parce que ton ancien toi était habitué à combler le silence, combler l'attention, combler le rejet, mais maintenant, tu laisses ces espaces exister, et dans ces espaces, quelque chose de nouveau se construit, le contrôle, le détachement, la clarté. Et plus tu avances, plus tu réalises quelque chose de profond. Tu n'as plus besoin de gagner les confrontations. Tu n'as plus besoin d'avoir le dernier mot. Tu n'as plus besoin d'être validé. Parce que ton état interne n'est plus influencé par l'extérieur. Et c'est ça, le vrai pouvoir. Un pouvoir qui ne dépend pas des autres. Un pouvoir qui ne fluctue pas selon les réactions. Un pouvoir stable, inébranlable, intouchable. Mais il y a un piège subtil, mais dangereux. L'ego. Quand tu commences à maîtriser ces lois, tu peux tomber dans une illusion, te croire supérieur, regarder les autres de haut, chercher à dominer constamment. Et à ce moment-là, tu perds tout, parce que tu redeviens réactif, tu deviens dépendant, non plus de validation, mais de domination. Et c'est la même prison, sous une autre forme. Un homme vraiment intouchable n'a pas besoin de prouver qu'il est au-dessus. Il le sait. Et ça suffit. Il n'entre pas dans toutes les batailles. Il ne corrige pas toutes les erreurs. Il ne répond pas à toutes les attaques. Parce qu'il comprend une chose que peu comprennent. Tout ne mérite pas ton énergie. Et ton énergie est ta ressource la plus précieuse. Chaque réaction est une dépense. Chaque émotion inutile est une perte. Chaque justification est une fuite. Alors il choisit, il filtre, il élimine, jusqu'à ce que son monde devienne simple, clair, contrôlé. Et dans ce monde, les distractions disparaissent, les drames s'éteignent, les conflits deviennent rares, les interactions deviennent stratégiques, et sa présence change. Elle devient lourde, pas lourde au sens négatif, lourde au sens de poids. Quand il entre dans une pièce, il ne parle pas forcément, mais on le remarque, pas à cause de ce qu'il fait, mais à cause de ce qu'il ne fait pas. Il ne cherche pas l'attention, il ne rit pas pour plaire, il ne parle pas pour exister. Il est là, et ça suffit. Et les gens ressentent cette différence. Certains seront attirés, d'autres seront dérangés, parce que ta présence agit comme un miroir. Elle reflète leur propre manque de contrôle, leurs propres besoins, leur propre agitation. Et tout le monde n'est pas prêt à voir ça. Alors certains vont essayer de te tester encore plus, te provoquer, te défier, te pousser à sortir de ton cadre. Mais maintenant, tu vois le jeu, tu reconnais les schémas. Et au lieu de réagir, tu observes. Et cette observation te donne une avance énorme. Parce que pendant qu'il joue, toi, tu analyses. Pendant qu'il parle, toi, tu comprends. Pendant qu'il cherche à contrôler, toi, tu es déjà hors de portée. Et c'est là que tu deviens réellement dangereux. Pas dangereux physiquement, mais psychologiquement. Parce que tu ne peux plus être manipulé facilement. Les techniques classiques ne fonctionnent plus. La pression sociale ne te touche plus. Le jugement ne t'affecte plus. Le rejet ne te déstabilise plus. Et face à quelqu'un comme ça, la plupart des gens abandonnent, pas parce qu'ils ont perdu, mais parce qu'ils n'ont aucune prise. Et sans prise, il n'y a pas de contrôle. Sans contrôle, il n'y a pas de pouvoir sur toi.